Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Simurot ni Celia kini Ignas iti pagdagdagusanda ken ni Ruben. Tapno tulungan ken andingayon na tilakay. Naku na tilakay, ama pukpukawan pa yan da ito iti ganas amangan. Gapu iti agdama mapaspasamak iti biyag na. Iti sabali abangir, nakuna ni Doña Dolores ken ni Diana. Ati na kaya ti agmanugang iti ex-convict. Inkalintegan mo't ni Diana ni Ruben. Ken nakuna na iti inana asaan adakes ti kaayan ayat na. Iti dayta matlakan ito. Iti panagmaymaysan ni Ruben iti pagbaludan. Inasitgan nila kay Leon ket inyam amuna ti bagina. Nakuna na nga awan ti rumbang apagdanagan ti baro. Gaputa kontrolado na amin dagiti balod nga adda iti nasao a selda. Kabayatan na. Mas daw ni Ruben no asino tinakdakamatan nila kay Leon nga agnagan iti kamagong. Itagagayem, danggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Saan nata at itawa dakdakamatan ita ni Tata Leon? Ket iso ni Tata Ignas. Isulang mo tinang isuro kanyak no kasano ti lumaban. Amo ni Tata Leon ti estilo ka lumaban. Nakaskas daw. Ni nga Tata Ignas ti awagan da iti kamagong. Apay nga kakatawa da iti balod iti batog nga sada. Siyak tikit kita da. Anya ti kahit asawan ti panang kita da kanyak. Kasla kurkurso na daan da ka. Saan ka di nga imbilin ko ken ka? Asaan da patayan ni Ruben? Apa yan nagaramat da iti mo ko? Anya? Awan mo't latin na aramidan da? Gapot a pinarmag ida ni Ruben? Basta surutin nyo amin dagiti magak. Bugbugan dalangan da iti Ruben. Nilang buslin dun timang patay iti day tatao. Bye. Sino ti ka nasaritam? Pranto. Oh. Apa ka nagsanay ka? Asino di mawagkan ka? Di may isa ka kung sabos tayo adyel ka, boss. Baliktad tinapasamak. Anya ti kahit masawan? Dagiti mangdangran ko makin ni Ruben. Isuda mo tinaglak am iti bogbog. Anya? Kunak man no nasiglat dagiti tao ni Warden iti pagbaludan. Polos ka nung awan tinaramidan dagiti balot nga imbaon da mangdangran ken ni Ruben, boss. Kat, anya nga rod ita? Nang tangdandamanan iti sabali amang parigat ken ni Ruben iti pagbaludan, boss. Nasayat nga rod nung kasta. Aramidan dati amin. Tapno maparigat ni Ruben iti pagbaludan. Ruben, sana rumpeng at daka dito'y pagbaludan. Sayang ti masakbayam, no agtalinag ka dito'y. Patsi ka sana ngagbayag diti pagbaludan, Tata Leon. Awan ti basol ko. Sana ka po siya. Sapay la ko mga rod, tasaan ka ngagbayag dito'y pagbaludan. Apay ka di, Tata Leon. No ti kasum dito'y pagbaludan katong palbiag. Kaya riga mon ti may sana tay, nga awanan tinamnamam. Ah, Urayam langan ti panaglakay, kan ipapatay mo. Dagiti nagpipintas nga rapap ko idi para iti pamilya. Kasla asok ang nagpukaw. Gapo ka dagiti na impluensya at tao. anya ti kayat mo sa wen, Tata Leon. Saan nga amin nga dati pagbaludan, kat nagbasol iti lintag. No di kat biktimada iti killo, kan sana patas apaglintagan. Ah, Makunak amagatang tilintag ti tao, Ruben. No may sakalaang na ordinaryo at tao, awanan ti gaway mo kadagiti babaknang. Tata Leon. Nabagas ti kay papanandag iti bagbagam, ha? Patsyek amaawatam dagiti bagbagak. Aginanakan, Celia.
Itay ka pa yung agdaldalos dito'y balay. Di ka di mabambanog. Nairuama ko nga agtrab-trabaho, Tata Ignas. Sapsapulan pa ikit din ti bagik ti agtrabaho. Celia, nagsaya at kalaunay kanyak. Mababainak pa ikit din. Gaputa si kaaminan ti agtrab-trabaho. Labaan pa yan dagiti murang ko. Ulitat nga ibaga, awan ti rumbang apagbainam, gaputa pakaragsakak ti araramidag. Celia, Mabit lang, Tata Ignas. Inaklabiit kita ang jalot-lotwag. mabiit lang, Celia. Ha? Inigamam ti ima, Tata Ignas. Pasensyakan, Celia. Jakon malapdan ti bagik. Kunakno jakon makariknapay iti ragsak. Ngam idinamam mo ka. Nagungar manan ti ragsak iti barukong ko. Tata, Celia. Sapay lakuma. Tadi ka agbalbaliw. Gaputa ka sa akmatkan ka. andyan ti kayat mo asawan, Tata Ignas. Jak amo no anya ti rumbang nga ibaykas ko. Iso na laang ta. Taan niya? Amangan no kaguran akton. No ipudnok ken ka ti marikriknak. Isu alipatam latan dagiti imbagak ken ka. Diyos ko, itala ang makariknak iti kastoy. Diyak mailadawan ti marikriknak aragsak. Ayat ka din daytoy ang marikriknak. Aging gaita. Mariknak pa'y ti bara ti dakulap ni Tata Ignas anang igam kanyak. Isulaang ti lalaki ang nakaaramid iti kasta. Celia! Si Kamat Gayam, Tata Ignas. Oh. Apay akas la naklaat ka nakakita kanyak. Adda ka dirugit iti rupak? Awan. Adda lang amin pampanunutak ita inawagam tinagan ko. Iso ang medyo naklaatak. Pasensyakan no naklaat ka iti iya sideg ko. Agpakadak la kumakan ka. Ha? Sa dino ti papanam, Tata? Rumwarak biit, Celia. Inak gumatang iti mabalinta akanan dito'y balay. Nadagsan ti kaso. Isu atong palbiag mat ti panagtalinagid ko dito'y pagbaludan, Ruben. Tatalyon. Interesado ka mangaganti pa kasaritaan day di agila agayem mo. Nagtaod kami iti may sa lugar. Kanagpada kami iti panirigan iti biyag. Iti agad adal kami pa iti may katluatukad ti kolehiyo. Narapap minti agbalin a soldado. Anya. Naglabas dagiti tawan. Nakiltay day tang narapap. Gapo iti may sa atrahedya. Anya day ta trahedya, Tatalyon. Ti lugar ang nagtaudan mi. Naigagara nga inuram dagiti managdakdakas. Anya. Napuuran dagiti babalay. Apakay ramanan ti balay da agila. Anakatayan dagiti dadakkel na. Diyos ko. Iti sana nagpayag. Naamuan milangan ti pudno. No apay anay gagara ana uram dagiti babalay mi. Kayat atagikwaan dagiti babak ng kapitalista ti lugar. Tata. Napapanaw kami iti dayta lugar. Gaputawan ti laban mi kadagiti babak ng 5 anang angato apasdek titimmakder iti dayjay a lugar. Sana basta-basta pasdak tinay patakder. No dikat may sa akasino. Pagsusugalan dagiti babaknang. Anya. Aging gayta. Madama pa'y laeng ti operasyon ti kasino.
Nasayat mo't di, nasadan ngagsubli dito'y ni Celia. Isupay apakpakanon. Ni, nagalas day ta pa nagsasaom Dolores. Nabayagan ngagserserbi kada kayo ni Celia. Oray anya ti bagbagam man ang ansing. Pudno ti ko na ni Auntie Ansing, Mama. Nanggag ko ti pagsarsaritaan nyo. Kinaduan la ni Manang Celia ni Tata Ignas. Gapot agmay may sa ita ijabalayda. Apay, mabutang ka di ti al-alya ni Ignas. Iso anas kan pa'y lakaduaan ni Celia. Mama, amo yumat nga adda iti pagbaludan ita ni Ruben. Wano, kabutang na ti al-alya day di alona nga anak na. Ay, Diana, di mon kasarsarita ti inam. Saan na nalimbong ti panunot na? Madadaan lang taldaw mo. No saan da ka kaya takasarita? O di saan lang. Gumatangak lang nga ni ti kasarita ka. Ado tinay sakripisyo abiyag. Gapo iti dayjay anay gagara at trahedya. Anong kosa? Nagsakit tinakam mi iti day di agila. Isuan ang bukal kami iti basit ag grupo. Kontra kadag iti awanan asi ababaknang. Kastagayan, tata. Napapanaw kami lang aruden iti mismo a lugar mi. Pinatay dapay dagiti awan laban na kalugaran mi. Gapulaang iti silang tiperak. Aniya? Gapo iti day tapasamak. Nagbalin kami a vigilante. Adu kadag iti buyot dati pinatay mi. Ngam saan kami ang nagbaligi amang parmak iti leader da. Anya? Naglabas nga rod ti sumagmamano a bulan. Nangasawa ni Agila. Kat iti panaglabas dagiti panawan. Naadaan da iti dua nga anak. Ha? Kabsat ni Kamagong ti asawa da iti Agila. Kat gaputad da iti banag ti armada ni Kamagong. Inlimid na nga dakabsat na babae. Tapnosan na mairaman iti riribok. Anya? Ngam uray kasano ti panangilimid na iti amin. Nairaman lataan na tayo. Tatalyon. Kasano ti pan nakatay da agila, kanti asawa na. Madama amaramrambakan ti kasangay ni Agila, iti mismo abalayda. Idi kalaat a pinaputukan da ida. Kastagayan. Agpadaan na tayo da Agila, kanti asawa na. Naulila moten dagiti duangan nakda. Amuyo ka din sa dino itante ayan dagiti anak ta. Kas iti naibagakon kan kay di. Jaka mo, no sa dino itan ti ayanda. Anya pala tararamidin nyo. Ipatungpal yon ti bagbagak. Parigatin yon ni Ruben di taunag ti pagbaludan. Anya? Saan kayo basta makagaraw, kunang? Asino nga mintimang laplapod ka na kayo? Anya? Sigurado ka iti day tanga ibagbagam? Asino day di alakay akakuyog ni Ruben? Jak am mo day tanga ibagbagam. Basta ramidin yon ti ibagbagak. Bye! Dagiti mono anatangdanan amang parigat ka ni Ruben iji pagbaludan. Saan da ka no basta makagaraw? Gapo iti maysa alakay a pagbutbut nganda iti maysa aselda. May samid da iji a jail warden. Awan mo ti mararamidan na. Siya tumanan ti sideran ni Boss Lindon. No saan na matungpal ti pagayatan na. Mapantan, Auntie Ansing. Wen, Diana, naisaganak mo ten dagiti imutin tayo di pagbaludan. Mabit lang, Auntie. Lukatak tiri daw. Ang mga no ni Manang Celia day tangag tuk-tuk-tuk. Naimbag nga oras mo, Diana. Anya ti aramidem dito Lindon. Umay ka sa rungkaran.
Kailiw kang amina na makita. Talaga ang nagpuskol ti panagruprupam, Lindon. Adda pa'y laganas mo nga umay dito eh. Please. Di ka kumanagpungtot. Saan ka diyan nagkidawak matankan ka iti pamakawan? Nakapalas ka. Sa dino ti papanam. Awanan ti bibiyang mo, Lindon. Mapanday jay pagbaludan, Lindon. Mama, anya ka din dayta nga ibagbagam. Sino ti sarong karami di pagbaludan? Sarungkaran na ni Ruben ang nakabalon. Mama, anya ter aramidam. Apay asikat ti sumungsungbat ka ni Lindon. Nakabalod ni Ruben? Anya ti napasamak? Taapay ang nakabalod ni Ruben. Natiliwan iti droga. Adik ngamin. Huston! Saan nga adik ni Ruben, Mama? Bidot dayta nga ibagbagayo? Pumanaw kan, Lindon. Saan ka akasapulan dito'y? Apay nagsubli ka matla dagos dito ilugan, boss. Maragsa ka na kiti aramidan ita ni Diana. Sarungkaran na ni Ruben di pagbaludan. Boss, Awan ti maganab ni Diana iti ipapanay ti pagbaludan. Agsaysayang lang iti kanito. Gaputa di na matla makasarita ni Ruben. kasta ka di, boss. Wen, Brando. Kalpasan ti panang papanaw na kanyag. Na itimbrekon ken ni Warden. Adi na parparwaren ni Ruben. Nasirib ka talaga, boss Lindon. Talaga, Brando. Tengal ko iti tenged dayjay awarden. Kat isulaengen ti makaammo iti amin. Anya nga ro ti plano mitang aramiden, boss? Mabantay di pagbaludan. Tasyak am mismo ti mangsarungkar kini Ruben. Ariglado, boss. Kumusta, Diana? Nalpay mo ti abagam ngay masinag kanyak. Jack nakasaritan ni Ruben, auntie. Anya, taapay, Diana. Kung nati Warden ang masakit kano ni Ruben, kat saan ang mabalin ang rumwar? Anya, Nabayag ang nagururaya kiti visiting area. Aging ga ang naabutan na kiti oras. Inasit ganak ti Warden. Kat iso ang mismo tinakisarita kanyak ang masakit ni Ruben. kastaya. Wen, auntie. Kumusta nga tan ni Ruben iti unag ti pagbaludan? Nagadupay mat nga rod ti imatamakan para kan kuana. Ay, awan ti rumba nga pagdanagam, kanakan. Ang mga nugagangay la sakit ti kimpet kan kuana. Agaramat lang iti sapsapu, maagasa nun. Nala, agsublita nga rudo ni Jebalayo. Baliwan talangan ti umay sumarungkar kan ni Ruben. Brando, agtalinaid kalaangan dito eh. Siyak ti sumango kini Ruben. Sikat ti makamo, boss. Sigurado amakla at dayjay ang makakita kanyag. Lakit di boss. Kaya't ko apagbusuran ti awanan bain. Daytay saan amakaid na. Tapno at damat ganas ko nga imay dito'y pagbaludan amang sarungkar kan kuana. Kuna ti jail guard nga da sumarungkar kanyak. Agturugak ita yung visiting area. Nalamit ani Diana ti sangailig. Kailiw kumatan na makita ti babae nga ay ayatak. Sa dino nga tati... Kumusta ka, Ruben? Lindon. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo ang napaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot ka na kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT,
540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.